Kirkland si sual sualnak kong about sin and sinner. Cucaah Evi le Adam nih thingthiang rak ei bak kan sual ci timi kan nei di kan chuak. Zeitik caan puan sual kho. Sualnak ka tuah la tiah siangkai kan hau lo. Zeizah siangkai na hau lo sualnak tuah dingah na chungah sual rak um cang. Amah belte sual timi cu hi ka han a fiang tuk hi. Evi le Adam ka thingthen ei bak an ṭihnak, phannak, launak an nei. Worry nak an nei, fear an nei, doubt an nei, fear scare an nei. Cun khar ka ti an hnu bik an thingthei nei ruangah chiatserhnak an tong, dantatnak an tong. Kan Pathian nih hi law ka ti khawh si te by law kan chiahpiakmi automatic i ummi pawl. Na bruk khawh law he natein na bruk ahcun na tuar la nangmah nih si ko. Mi a thatmi hna kha mi an thah i an tuar, an thi hlan lo thong an thlak ko hna. Mi sual an si, sualnak an tuah. Kha hna chanhnak ding anmah tein chanh ko lo. Pakhat khat nih a va chanh hna hau. Cu ruangah misual kan si, kan sual i sual hi kan ci kan chungah a um. Cu a kan chanhtu ding ahcun Jesuh thisen lawng lawng nih a kan khamh khawh. Cu ruangah Jesuh vawlei a ratnak a si cu. Hebru ngan 2:22 sualnak hi thisen luanh lawnglawng in ngaihthiam a si te. Zei ruangah Jesuh nih thisen a luan? Misual kan si nang bal keimah hi. Sual timi kan ci nih Adam nih a rak kan pek cang. Hebru 10:19 Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah luhnak nawl kha kan ngei cang ti. Khatalei chim ahcun Pathian kan chawnh khawhnak, kan i hawikomh khawh ṭhannak cu Jesuh Khrih Jesuh thisen a luanh lawnglawng hnu lawng ah Pathian i hawikomhnak Eden dum ah kan tik te lan ah thlacam hau lo, rawl ulh hau lo, thangṭhat hau lo. Cu hmun i rak ummi kan si minung hi. Thingthei an ei hnu ah hi vialte hi rak chuak ve. Cucaah Jesuh thisen nih restore a tuah ṭhan. Kan i hawikom ṭhan kho te. Glory to God, glory to God. Jason kan 2:17 thihnak le sualnak kha zeitindah chuah a cung tampi ka van chim cang kha. Thingkung vialte an thei i nan ei dih ko hna lai, sihmanhsehlaw a ṭha le a ṭhalo hngalhnak petu thingkung a tlai cu nan ei lai lo ti. Nan ei ahcun na ei ni hrimhrim ah na thi lai ti. An thi maw? An taksa thi lo, an thlarau a thi ti fiang. Law a pek hna ti khawh ka hin khomen a pek hna ti khawh. Na bruk ahcun na bruk ning in dantat. Na lonh ahcun hi ri hi na lonh ning in chiatserh na si la. Na ei ni hrimhrim na thi la ti ṭha tein Adam kha chim ti fiang. An ei le cang kan zeidah chuak hi thlarau thih timi Mirang ah thlarau thih timi hi a fawi lo. Spirit death timi ka kawl le a fawi lo. Bible chung ummi kawl le a fawi lo. Bible chung ummi lawng zoom hlah seh um lomi rak tam tuk. Kan Laitu nih cun thlarau thih na kan leh piak hi. Nan sualnak ruangah thlarau lei in a thimi nan rak si ti Kolosa ngan pahnih a hme 13 in 14. Cucaah hi hna pahnih hi kan Pathian nan ei bak in nan thi la ti caah an thlarau hi a thi tinak si ko. Cucaah thimi nih zeidah kan herh? Zungzal nunnak kan herh. Zungzal nunnak kan hmuh khawh ṭhannak dingah Jesuh vawlei a ratnak hi zungzal nunnak kan pek ṭhan hna la ti. Efesa ngan pahnih a hme pakhat in pahnih. Hlan ahcun nawl nan rak ngai lo ruang le nan sual ruangah thlarau lei in nan rak thi ti kha Lai nih thlarau thi in a kan lehpiak. Baibal chung a um lo caah khan te. Thlarau hi thlarau a si kei cu thlarau cu a zaw bal lo ka ti, a thi bal lo tin ka phung keimah ka zumhnak kai fian ning ah na thlarau dam maw tiah kan i chawn tawn, kan i hnem tawn khi. Thlarau hi kei cu a zawmi, a zaw khomi a ka ruat lo. Thlarau a si cu. Taksa tu a zaw khomi si cu. Cucaah khi Laimi nih bia kan i halnak tawn, na thlarau dam maw ka ti tawnnak khi a hmaan lomi a ka hmuh. Thlarau cu thlarau si cu. Thlarau cu zei si tikah Pathian. Pathian cu thlarau si ti cu. Pathian cu zaw bal hnga maw? Zaw bal lai. Pathian cu taksa vawlei a ra le Jesuh kha si Jesuh zawt na hmu bal la lo cu. Cucaah hin thlarau lei in a thimi nan rak si tiah thlarau thihnak kong pahnih te kha ka zawn ah kan Lai nih a kan lehpiakmi ah Genesis dang pathum a hme pali pasarih sual nak rak chuahnak te kha thingthen van ei bak in an chung i sual ummi kha sualnak an van tuah bak i kha hi ka hin an thingthen ei khawh a chuakmi an ei cangka an hngalhnak kha an vun hmu i taklawng an si kha an i hngal. Cucaah theipi hnah kha an i ṭhit i an i hruk. Cucaah Pathian minung hi rak kan ser ah hin Eden dum i rak kan chiah ah hin ṭihnak ngei lo, phannak ngei lo, lungretheih nei lo i a rak kan ser ti hi fiang. An ei hnu i a chuakmi si cu hi. Genesis dang pathum pariat hlei khat ah hin taklawng ka si caah ka thin a phang i kaa thup a ti Adam nih khan. Adam Adam khuazei na um tiah auh lio ah khan thingthei ei bak in kan Pathian ka a hmu duh ti lo, a hmu ngam ti lo, a ṭih. Ka thin a phang te thinphannak nei. Eden dum i thlacam zong a hauh lonak, rawl zong hauh lonak, thinphan a rak um lonak hmun a si ti fiang. Minung a rak kan ser kan original he. Kan thin a phan ṭhan khawhnak hnga lo ding caah, kan thlalau khawh lonak hnga ding caah, kan i thuh lonak hnga ding caah Jesuh a ratnak suallam, a thisen a peknak suallam in mah cucu. Ke sualnak kong, zungzal nunnak kong ka kal cuahmah Genesis ngan paruk a hme pathum. Pathian nih a thawh i, minung hi zungzal in nun cu ka sianh hna lai lo, zeicahtiah taksa an si. Atu thawk in kum za le kum 20 nak tam an nung ti lai lo ti. Zeiruangah kum za le kum 20 lawng nung dingin Pathian nih nunnak kan pek hi vawlei ah taksa i a nungmi kan si i sualnak a tuah lengmangmi kan si. Sual ci hrinmi kan si, kan chungah sualnak um. Cucaah kan senh lo. Zungzal nunnak kan ngeih khawhnak hnga ding caah ti le thlarau in thlarau i zungzal nunnak tu kha a kan pek, a dang in a fapa in a kan pek. Johan an pahra mi pahra khan mifir cu fir duh le thah duh ka ra ti kei cu zungzal nunnak an ngah nakhnga ti cu hi ka hi taksa i 120 nunnak kha cu si loin zungzal in a sin kan nun khawh ṭhan nakhnga ding caah ti le thlarau in hrin ṭhan khamhnak tu kha a kan duhpiak deuhmi si ti. Okay, ka hin tuan i ka van chimmi kha mipa pakhat thawng in minung vialte hi sual kan si dih, misual kan si dih. Thihnak a rak mipa pakhat nih thihnak a chuahpi caah thihnak ah kan i tel dih. Zungzal thihnak hmun kan co dih. Pakhat te ka ruan ah hin a thar pakhat Baibal chung um lomi nai ah van ka chim mi tutan zarh mai ka study na ka hmuhmi Ek 17:26 Adam pakhat chungin sual kan si dih te Adam pakhat sual kan i hrawm dih te Adam pakhat nih thihnak a rak chuahpi dih te cucaah minung vialte hi thihnak nih a kan khuh dih. Cu ruang cun Jesuh kha Pathian kha Jesuh in vawlei ah a rak ratnak suallam kha mah cu tutan zara ka chim i a hmaan tuk ka shock dengmang. Zeiruang dah Pathian hi taksa in vawlei ah rat at? Adam sinah Genesis ngan pakhat a hme Genesis ngan pakhat in 27 ah khan minung a sernak zawn ah khan Adam kha tlak ai lak i a ser i Adam pakhat bakin cu thisen pakhat bak vawlei cung vialte hrinnak ding kha hrampi kha kan Pathian nih vawlei lak i mipa a ser. Cu chung cun minu a chuah i cu a chuahmi cu miphun vialte tu billion 8.2 hi kan rak chuak. Cu vialte cu Adam ruangah misual dih kan si. Cu misual Adam pa chung a chuakmi billion pariat 8.2 cu khamh ṭhannak dingah minung pakhat a ser hau cang. Cucaah Pathian nih law a rak ser cangmi excuse me. a bia a rak let ti lomi biathli kaan pakhat cu minung a sermi kha thluachuahnak a pek i tefa tampi ngei ulaw nan tefa cu vawlei cung ah khat hna seh ti. Adam sinah promise a pek cangmi cu ka in nan tefa cu vawlei cung nan khah khawhnak dingah tefa nangmah nai neih khawhnak ding caah ti i vawlei a lak i Adam a ser le cu pakhat chung cun an chuak dih. Cu a chuakmi pa nih cun sualnak a tuah tikah cu khamh ṭhannak dingah tlak i lak i ser ṭhan hau cang. Cu ka zawn ah thluachuahnak a pek cang ca kan Pathian biakamnak a tuah cang ca a tuah kho ti lo kan Pathian a sinak kha Pathian a sinak kha zei lo ah cang cang la cu ti a bia let cang cu. Cu ruangah amah Pathian bak kha taksa in vawlei ratnak kha thingkung a sermi kha amah tein cithlak dingin a rak ser cang. Minung pakhat a ser cangmi Adam kha amah chungin mi vialte chuah ding kha a rak timhlamh cang. Cucaah Adam a sualmi khamh ṭhannak ding caah minung lak i tlakser kha a si khawh ti lo caah amah bak kha nunnak pek in minung in vawlei ah a ra. Cucaah Jesuh hi Pathian a si ti kan aupi lengmang i bang aupi awk tlak ti lo. Laimi Khrihfa ka si kum zakhat kan tling cang. Kaan Johan kuat khat a ngan panga pakul ah hin kan nunnak cu Pathian taktak a simi ti cu kha Pathian taktak a simi cu ho Fapa Jesuh hi. He is the true God and eternal life ti. Pathian taktak a simi kha Adam pakhat sual ruangah vawlei i lak i minung ser ṭhan ti loin amah bak kha ser awk a ṭhat ti lo caah vawlei lak awk a ṭhat ti lo amah pakhat nunnak pek in a rak ra. Amah le amah bak kha a rak that. Adam pakhat ruangah hei ca mi pakhat in tlanh ṭhan a hauh ruangah sermi pa kha billion pariat eipuan ṭhu kha Filipi an pahnih pasarih amah lungtho te tu in cu vialte cu a hlawt dih i sal sinak tu kha aa lak. Minung bantuk a cang i minung mui na lang ti cu kha. Minung bantuk a cang minung mui na lang aho Pathian Jesuh kan timi kha minung ah hong cang pa ci loin zeiruangah Adam kha tlanhnak ding ca vawlei lak i minung ser ṭhan kha ngah ti lo. Zeiruangah nangmah nih hin mi vialte karh cang vawleicung nan tefa khat hna seh tiah biakam kha a let kho ti lo. Cu ruang dawh Pathian hi taksa in vawlei a ratnak suallam hi si cu. Minung i a rak cannak hi si cu. Johan a ngan pakhat a me leili han bia cu minung ah a cang i kan lakah khua rung sa ti. Johan a ngan pathum a me le ruk ah vawlei a dawt tuk hringhran caah a fapa neihchun te kha a pek. Vawlei a dawt tuk hringhran caah ti cu vawlei cu hodah si? Adam vawlei sermi Adam kha vawlei sermi nangmah le keimah tlanhtu dingah minung pakhat kha vawlei a lak i ser i tlanhtu dingah a ngah ti lo caah amah bak khan tuk a nunnak a rak pek i a rak rat cu vawlei ah. Cucaah dawtnak vialte lak i a sung bik cu nunnak pek i rami a si. Jesuh hi Pathian a si. Ka nolh rih lai, ka han biat thuk taktak zei ruangah dah Jesuh vawlei a rat? Vawlei i lak i minung ser ṭhan i Adam kha tlanh kha a si khawh lo caah rak amah bak kha vawlei a rat cu. Minu dan a tatnak, rulpi dan a tatnak khan rulpi kha zeiti? Nu nih na lurial an zuam lai i nang nih a kedil cuk nai zuam la ti kha. Zeidah ka khan kan Pathian nih a chim duhmi? Nu cithlah in pa ci si loin vawlei ser ṭhan ti loin nu chungin Mary nau ka rak hlan la ka ral na lu kan rial la ti hei khat cu. Wow. Mah cucu tutan zarh i Pathian nih biathli a thar te ka chimmi. Ahohmanh nan chim bal rua lo ka ti ba a thuk taktak ai thup taktak mi biathli zin si ta. Sakan kharnak ka van tuah lai. Zei ruang ah dah Jesuh hi vawlei ah a rak rat? Vawlei ser ṭhan hau ti loin Adam pakhat a sermi kha ci a thlaktermi kha a sual caah Cu a sualmi khamh ṭhannak ding caah cun vawlei in tlaklak i ser kha a si khawh lo caah amah bak ah a nunnak a rak i pek. Aw, kan lawm tuk hringhran kan Pathian. Nangmah le keimah sual ruangah kan Pathian kha taksa in vawlei ah a ra. Minung loin minung mui na rak lang i bia kha bia cu minung ah a rak i cang ti. Takhan ka zawn kha takhan ka rak dihter la te. Cucaah sual nak kan timi khuain dah rat Evi Adam thingthei na ennak in sual cu zeilawng dah khamh khawh thisen lonhnak in. Cucaah Jesuh Khrih vawlei ratnak hi Adam sual ruangah vawleicung mi vialte billion 8.2 minung ram za le ram sawmkua le ram nga um cangmi tlanhnak ding ah khan kan Pathian pakhat taksa in a ra i Jesuh tiah nu hrin fa in a rak ratnak sual lam kha si. Ok, dang ka rak lai. Ka zong khan tlawmpal te ka van pe rih lai. Mi pakhat thawng in misual kan sinak Bible ka van rel lak ah hin Roma panga hlei hni sualnak cu mipa pakhat thawng in vawlei cungah hin a rak tlung cang ti. Mipa pakhat a timi cu ho? Adam. Adam sualnak ruang bak ah vawlei cungah hin sualnak timi a rak tlung le cu sualnak cu thihnak a chuahpi. Zungzal thihnak kan timi kha. Salm 51 a hme panga ah sual cian hrin ka si. Ka nu nih a ka pawi ah khan misual ka si cang ti kha. Cu ruang ah dawkaw sual nak tuah ding ah siangkai kan hau lo timi kha te. Adam sualnak pakhat ruangah sual ci timi kha minung paohpaoh nih kan nei dih. Zeicah Adam pakhat chung i chuakmi kan si. Falam pa zong Adam chung in chuak, Hakha pa zong Adam chung in chuak. Tidim pa zong, Tonzang pa zong, Minak pa zong, Tuluk pa zong Adam pakhat pa pakhat ai hrawmmi kan si. Korin kuat khat a ngan hlei nga 21 thihnak cu mipa pakhat thawngin a tlun bantukin thihnak nih thawhṭhannak zong mipa pakhat thawngin a tlunter ve te. Mi vialte cu an thih dih bantukin Khrih he an i pehtlaihnak thawngin mi vialte cu nunnak ah thawhter an si cang te. Thihnak in a rak kan chuah ṭhan tu cu ho? Jesuh le a thisen ti khawh te. Pathian kha taksa in a rak ra te. Salm 53 a hme pahnih pathum Pathian nih vancung khin minung kha a run zoh i an dihlak in an pial cang, an dihlak in a chia lai ah an tlu. Pakhat hmanh thil hmaan a tuahmi an um lo ti. Vawleicung mi vialte thil hmaan a tuahmi kan um lo. Hi ruangah Adam sual kan i hrawm dih. Adam sualnak pakhat a tuahmi kan chungah cucu a nung dih. Phungchimtu pasarih pakul ah ṭhatnak a tuah zungzal i a sual lomi miding pakhat hmanh an um lo ti. Miding pakhat hmanh kan um lo. Hi ruangah Adam sualnak kan i hrawm dih. Johan pariat pakhat hlei khat i ka van chim cang kha. A sual lio ah an tlaihmi nu kha sual bal lomi nih sualnak tuah bal le chep hmasa tu ahohmanh an chep lo kha. Zei ruangah an chep lo? Sualnak an nei dih an chungah. An tuah zat a tam la tlawm lawng si. Rom an panga hlei riat hlei kua sualnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha sual a phawt hna bantukin dinnak pakhat tuahmi nih mi vialte kha a luatter hna i nunnak a pek hna ti. Adam sualnak pakhat tuahmi ruangah khan misual ti kan si le Jesuh Khrih thisen na pekmi thiam a cotermi ruangah kan luat dih ṭhan. Hell mei hell mei kan timi khi a tla dingmi kan um lo te. Hell mei cu Satan le a vancungmi hna serpiakmi an si ka ti ka chim cang kha. Ok, Johan a ngam pakhat 29 zohhmanh u Pathian Tufa vawlei sualnak a kalpitu khi ti. Jesuh nih Adam sualnak vialte kha vailam a kalpi dih cang. Sualnak kan nei ti lo. Aho mithmuh ah? Kan Pathian mithmuh ah. Johan ang pathum hlei sarih Pathian nih a fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo. Vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu ti. Misual kan si caah khamh kan hau. Ho dang in khamh? Jesuh nih. Vawlei khamhtu a ti cu vawlei cu ho nangmah le keimah vawlei sermi kan si ti si. Bible thli ai thupmi Vawlei sermi vawlei nangmah le keimah hi khamhtu dingah kan Pathian kha taksa na ra. Vawlei i a sermi ka ser awk ṭha ti lo caah amah kha nunnak pek bak a rat hau. Mathai pakhat 21 Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai ti te. Khamhtu Jesuh kan nei kan van a ṭha tuk. Sualnak thong ah kan um zeizat rem lo sualnak kan nei kan tuah kan sualnak kha tam tuk cio. Cu chung a rak khamhtu cu Jesuh pakhat lawnglawng a si. Johan ngan pahra mi pahra kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein nunnak kha ka ra ti. Duhdim te kan nunnak kha nunnak zungzal nunnak kan nei hngak dah Jesuh hi pek a si te. Rak lam dih lai. Rom ngam paruk a hme 23. Sualnak man cu thihnak a si. Kan sual caah Adam sualnak kan hrawm caah a thi dingmi kan si. Cu caah cun kan thihnak hnga lo zungzal nunnak kan nei ngah ding caah Jesuh a ratnak a si te. Khamhfiannak kong deuh kan kal. Kha cucaah ka zawn ek hlei sari 26 ka thim cang. Mipa pakhat chungin miphun vialte kan ser. Mipa pakhat sualnak ruangah miphun vialte sual kan si. Natein mipa pakhat thiamconak ruangah Jesuh ruangah mi vialte hi kan Pathian mitmuh ah thiam a kan coter ve, a kan ngaihthiam ve cang kan sualnak in. Ho thawngin Jesuh Khrih thisen thawngin. Ke khamhfiannak thawngṭha bia ka ti. Khamhfiannak kong ka hin Bible rel ding pariat hrawng um. Ka rak rel lai. Khamhfiannak kong Pathian nih sal nan sinak in an chuahchan hna.